Rond di nos isla. Esaki ta un proyecto ehecuta pa FCCA. Caminda e idea principal tras di e proyecto ta pa yuda personanan di un poco menos recurso yega na nan propio hogar. Sin embargo, aunke cu esaki ta mustra di ta un bon proyecto, no ta tur ora e situacion den e proyectonan aki ta uno di gaba. Esaki ta hustamente loke nos di Team G5 a bin encontra den e casnan di pueblo na Mabon. Un situacion caminda banda di ta un mahos bista pa tur cu ta biba den e bario, ta mustra un problema social hopi grandi. Ta trata aki di un cas, caminda tur cos ta saca pafo di e cas y a keda poni den cura. Tanto corchon, stul, cama, paña, maleta y asina por sigui menciona. Loke cu mas a hala atencion ta cu mientras cu tur e articulonan aki ta tira den cura, tur indicacion ta mustra cu ainda tin persona bibando den e cas. Ta conoci cu personanan cu ta bin na remarke pa casnan di pueblo ta personanan di menos recurso cu hopi biaha ta keda confronta cu problemanan social pero cu asina mes ta purba di yega na un cas. Riba e kaso aki spesífiko, a yama i puntra FCCA kiko presisamente ta pasando mirando ku FCCA ta keda ku kontrol riba e kasnan di pueblo aki. Nan na nan turno a duna di konosé ku e kontrolador di e bario ta na altura di e situashon pero ku no por duna mas informashon tokante e kaso. Sinembargo, nada ainda no a wòrdu hasí pa atendé ku e asunto. Berdad, Casnan di Pueblo a mustra di ta un solucion pa algun famia. Mester remarca cu hopi biaha ora Casnan di Pueblo drenta un bario, e habitantenan existente no ta keda mucho contento of satisfecho mirando e problemanan social cu esaki por trece cune. Banda di esaki loke cu tambe por nota ta cu yamadanan pa asistencia di e polis di ta bastante frecuente den algun di e Casnan di Pueblo aki.